Hiba nyangya tsingse atsala. Tsingrangbarü amüi ko achomang shakang hiba nyümong asi akang adekhi bekhyah pehcho hiro chochonü Tsingrangba-nü nengse khüta adekhi. Ajebo ihsa apümnü müchangba abi mübüba nguchiti dikehnü tsinung. Ihsanü hiba bekhyah la Bible khinü dangkhidangnangnü Reverend Bati ade apu khyang bekhyah mübüchare. Akhudiba Samuel tsüti akhi khüdu, arüh mükiba anyüh, akhi anyüh arüh küreke ya kiro, ya kiro. Ta hütsü nyümong nü, Hana-nü müwücho, abükyünü ani yocho, akhunga tsü lümchingba ihnü abi akang ayung linung nengdang Abüdongba yang ro mülung. Anyüba, ya kire, hütsüde, Naba Samuel tsü, Pedro kingpi sha anana khyako, Abüdongba dikeh cho, Tsingrangba yule. Dangkhidangnang yule. Nirü saya yang chibong. Abüdongba, ihrü sera. Ipan chola. Nü tikehwang, bache thorang, nü tingkila. Ajali, kurang kushi, dikehrü, kutambaba, apümnü. Nyamong atam wa jang he, ko dangkhidangnang ningcho. Tata, tata, nyamong atam ni khyang wa chako, kuti khyang ni kere. Ade bekhyah kila, number mayala, akünyang yu, choroba, Tsakang Baptist Lithro, atsa, abi khyang ade bekhyah chore. Kodiba, Mister Atase, abi veli kala thamna. Tu, chicho cha ku, tusü mo müdhe no. Ta iba tu yucho la lo. Wawa chi, nührünü, müshochi, nührünü, thala, roku, abo ade dashi. Chaye, ihsa Sangtam yumla. Dikirü, dikirü, manita de. Kuthsi yanu, ladu, mazang. Ta nührü, ta, maiku. Mister Atase, sanyarü, chaye dashi. Anya kuki soku nührünü, nimi nila lo shoni. Ira, ihsa, ladang ni. Nicho koyong, ila koyong. Anyi ula, chaye. Nicho di, zero di. Ihsa, nangtur, nicho la. Akita, bebejang, nangsabanchi, nicho banchi, adesa. Yangpi müde, karo chukui de luti kudo diro, nührü thali atsa chata. Ni, nührü chang ni chode. Ba ba ni de se kore, amu anu kore, apo la chola. Apu, nü tsü yuba do ma ka nührünü, thala shi. Irui, hashi tsoni ba, ucha za, uche ba, hali, suro yo, tata ran, ihsa control de, tsazi ba, uche la, apo, government, kuni ro kudo ni ro, o yo sa kuchi, so, yo yo, abang de, hali kuda de. Ihsa, hali, Reverend Yemti, apo tulara katra bisi, anyi langba. Chanye, amanisha, amalaro. Baba de, jamaran de bisi roba, shi kuna, kesi sa roba, manishi, shaode chishu. Tsingrangba tingkirü, adoi. Chanu de kimba, Jisu de kimba, Tsingrangba rü Tsingrangba de kimba. Licho di de, abang de, baba de la, licho di de, Jisu da de la, ai, third pastor ba kong Tsingrangba cha. Tsungcha, ache kitsa cha ko yon, licho di lichi yo de, adam ko re, apo ila. Ihsa youth la, church ba de born, iro, counter licho na, atsa se na, suno ro atsa, church ba isi, iro, lali, tsao wa la, tsao wa la, iba, nasi cho, cho, adam ko re. Shutsa la, ihrü tsulare, ta abi ite, abi chiya, nührü yoe, ko nührünü. Tsao wa la, ishinü, no khüdu, su khüdu, tanye, khüdu, khüdu, sanye, azarü la, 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 ati mudang, ta su no chengi ba ta, ishi sa. Ze, chengi, ihsa tongkar, ichongi, o, shuza liba, majority na, ihsa pastor ba ma, anu chingi ata, shuza la, kayu chungba, shuza la, kaze jaba, kena ba, asal, ina ya chi, chi ya chongba, nührü pastor ba ma, nührü ni yo, ni jade. Tsingrangba la sanje chiku. Atu tingki chide. Atate la. Sanya ba ni nasa. Ala angala mamu san. Rosina. Tsingrangba tingki no. Zeko. Iba cha che ni na. Sulo yang ni. Tata ba yang re na. Ba yang ni so. Program number münga, khi ko abüdongba nengse roba, Women Ministry, ade bekhyah. Ni ni la. Amüba kihbadong müsachinung, atsa Reverend Yutongri. Amüsaba, hiba bekhyah de jing atsa shida kuwana ni seri. Hiba welcome nengdang. Hiba ko welcome ba, taki dana hiba tsü, bekhyah tsü, yemu atsa yu cheko kuwana ni seri. Yuzi chanung bekhyah program number kanyü bala. Number khüdu, Litsa 3, Litro Secretary, anyüba Chairman, Church Advisor Board, anyü khyang ade bekhyah, Lubachar. Akang yuzi hiro jere, Mister P. Atsase Pastor, nengdang, Litro China, yuzi hiro jere, khüdu, Mister P. Atsase, tsü, tsü suro lile, anyü, Mister P. Atsase, tsü, OBS Yangla, 1982-82 kam kicho. Asang, Mister P. Atsase tsü, hiba yangdong la, Pastor Sang Roba tsü, 1983 January 11 nyümong, hiba yangdong ko chicho. Maya, on 16 date January 1983 Sunday nyümong, late Mister Tsadoni, Pastor in charge, Kelana, Sainaba Muchi Chochocho. Manga, on 17 December 1987 nyümong, abi tsü Mister Alise Evangelist Yusla, apu Kechaina, amüsa ku kangcho. Tharo, 14 date May 1987, Yusla Church Advisor Board to, abi khyang license chacho. Tenye, Mister P. Atsase Pastor apu rode, Christian Kuchi rode tu icho. Ko, yongka yora, yongka yora kuchi atong icho, ta ching tiza hiba yangdong la, yongka yora kuchi ka tusa male. Aki amate yusi. Mister P. Atsase Pastor hiba yangdong la rode, class 10 pastor, nyitsarü maletu icho. Ta Tsingrangba choma chemita shila, BA, MA kira, Tsingrangba yora kira, ko gazetted officer atong chero. Litro azike yusi, khüdu. Kiphire town la commercial site yuko ade. Second store sa lile. Anyü, Mister P. Atsase Pastor Global, Amaboku RCC, ko Guest House RCC sako. Asang, Mister P. Atsase Pastor Global, Litro Golden Jubilee, Litro Lara Golden Jubilee, BY Golden Jubilee, Union Golden Jubilee, Foundation, USSC akomu, USSC Conference akomu keko. Maya, ananoro wa dushila, revival atong ni keko, kyona, mayura atong amawa nuko. Tereke, 1983 up to 2023 hina, kang yere, ko yere ko kaditashi, sa yama, muchi yale. On 23 date April, Madhya Kibo Assam nyümong, Yusla Church Advisor Board to hiba yangdong la, Reverend Ordained Tsarang nyümong atsa akosocho nina, ira litro ko yangdong la, Yusla Church Advisor Board ko abu chide kadang kanyare, Tsingrangba-nü mütoda müwacha, litro yuzi hilanya changkare, yuchira abu Tsingrangba-nü mütoda müwacha, yuzi hilanya changkare maso. Hiba yangdong ko litro, nguchi nguyang lümcho ti müde chade, nührü sanyaba, bi atsase, nührü nü khütang müile, trole, ako nührü khümki ko ki ako mu, noro lebo ihrünü thingchere. Hiba suro yangdong la, hiba doma anye, yang hiba la, suro nyitsarü khütoi nguchong. Apüm ninglang la, nührü ni suro, hiba khache to thapche la, zinung tsa. Lümcho mütsa nührü yoda bajingba nengdang Church Advisory Board nü lesson anyichoba atsa nunguko nührü te künyangre. Mister B Atsase, Pastor, Tangkhul Baptist Litro, Khache Tholong nengdang Yusla Church Advisory Board chahnü yuzi hiroh-i jüre. Atsase, Pastor, Ache Thodong, Thangkar Baptist Lithro Pümji, ko yangthsa thsarü pümji ko. Yusla Church Advisor Board khyang warta jücho ko. Tingyako, apu suro yangdong, zadang lithro changnüsü, yuzi atsa thsatacho ko, yuzi thsatako, thsatacho yuzi ajing. Church Advisory Board khe chichechonü, Ache Thodong, atsingdhingba, apu khyang warta jücho, ko alalingba, athacho atsa, Church Advisory Board khe chichechonü. September 11, kang 2022 nyümong, yu lümda linü, Yusla Area Council lide, atha kozi chanü, amülaba khanung warta jücho, ko December khüdulanü 2, kang 2022, tashi, Sanglamkila Baptist Lithro la, Yusla Area Council lide, atha kozinü kitabü, arungnümcho serial number takula, amülaba jücho ko. Yusla Church Advisory Board nü, Yusla Sub Center Kiphire Office la, Mr. B Atsase, Pastor Sina, apunü thacho lanü, atsingdhingba, interview, khyonü, apüm tsü lalingchehcho ko. Chünye, 23 April, kang 2023 nyümong, Yusla atha kozinü, mülajücho roh-i, Church Advisory Board yola Ordination Council thokehba khachehto jüre. Tsingrangba-nü Pastor B Atsase, kukhi ko Thangkar Baptist Lithro yangdong ala müwajüng yuzi jüre. Reverend Thidong, Church Advisory Board Chairman. Date, 23 April, kang 2023. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü apüm ala müwajüng. Ade bekhyah akang yuzi B Atsase, Pastor, ade apu khyang bekhyah bekhyah. Iya kang yuzi, jingyanü ita jüre. Ihnü B Atsase, itsü Tsadang yangdong la, Christian kukhi lanü surocho le. Ih suroba ga, tsitre taku thanyangba ye, May 7 la surocho. Ko izadenü Sunday school lanü zichehcho. Ih Baptist thsaba tsü date 23 March 1975 la Reverend C Leose Pastor nü Tsadang Lithro la Baptist jücho. Ko ihrü, ko ih mülang miba ngu anü khyüchoba tsü 1977 kang Tsadang yang revival amüla lide lasih thsamüla, lasih thsamülacho hütsüba Tsingrangba yu khinung longpi lide Yusla kunü yanglila Bible School OBS kangtrucho. Künyangnü lithro chah yuzi atsa chingba OBS la 1990 to 1992 tashi kihcho. Ko kangtru lithro la sanya nguchinung mükunü 1993 18 January nyümong nü dikeh ihnü kang 41 tashi nguchi royale. Ih amüsa kukangcho 1997, 17 December nyümong Evangelist Alise Yusla kih chahnü amüsa yuzi kyo kukangcho. 1999, 12 May nyümong Yusla Church Mother Board kunü license jücho. Ade ih tsurü thro, shümtsurü asang lile, Tsingrangba khyang anengse jo. Ih akang yuzi atikya hilanü changkare, Tsingrangba-nü müwajüng. Program number 9 bala nono. Bekhyah achikhya chonü zure, Tsingrangba yu, shungba tsü, Ih nü nguchi tsüple, hütsü nengdang, I know your works. Ihnü nü nguchi müdhele, ko ihnü tsüple, tsüba. Misha cho anyüh ko asang, icho thene, hütsü chahnü chekehba Tsingrangba yu, yuchinung mükapnung. Misha cho anyüh lanü chapter anyüh, ahe anyüh lanü asang. Hütsü icho thene chahnü. I know your works. Ihnü nü nguchi müdhele ko tsüple. Tsingrangba-nü khodesü alimih la nü yo koro khüdi liro, tsü te atu nü mütsare. Gari, liba, ku, lu, hütsüri forest. Hiri atung te mütsare. Tu jingji khero, tu liro, mah. Ta Abüdongba-nü tsataba tsü nü yo singsi. Hütsüba tsü ihsa chahnü müdhenyere tsü münyere. Matthew thene thüro thüro, you will know them by their fruit. Nü yo hitsü yuje arahkheh, arüh yo singsi chahnü tsü. Galatians münga mükyüba anyüh. Anü yo chiye toku lile. Chiye tsü singsi mükangsohkhang. Hütsü mii anü mün. Galatians münga mükyüba anyüh la. Amüi, akünyang, atache, khüdubinü rangchonü, yicheba, achomang, atsauba, lungmangcheba, lunglamba ba changka self control. Palu chang chang raseba, to. Akhudiba Corinthian therani la, anü yo chiye toku lile. Chiye tsü kuri, singsi akuri, mai te chiye tsü yungkuri, atüza, mango yo asi müse de yungpi pinung, troloba kama kuru, asi sinung. Christian akang la, hiba hi asi sinung nengdang, Abüdongba-nü, hiba toku Galatians münga mükyüba anyüh la khicho te toku nung mükyüba anyüh mükyüba. Chiye khüdu linye hiba singsi, hiba hi toku, hi Tsingrangba chah ihsa, Tsingrangba-nü kheneba chu. Theni pili Ephesians la, Smyrna la, Pergamum la, Thyatira te, Chote, Sardis te, Philadelphia te, Laodicea la, theni pili, ihnü nü nguchi müdhele ko yore. Hütsüeko Ephesia la, anyüh la ihnü nü nguchi müdhele. Nü khütoi mükap nguchicho, ko rangchocho, ihnü müdhele. Nünü münyiri te, mürang thürü ko ribrü mako khali, ribrü ko yoro tsato tingnü, arahkheh ko rangchocho ihnü, rangchocho, ihnü müdhele. Nü rangcho, nü rangcho. Nünü ih khyanglangnü chungchako, ko nü mükyang. Hiba licho ihnü nü nguchi müdhele. Cho. Müdhele kumata nü khütoi. Nü khütoi. Mükap nguchicho. Tsingrangba-nü apüm tsüple. Ephesia licho te yochori. Hiba nyümong pastor atsa sete. Tsingrangba-nü shula dikehrü te. Atau te. Cheta lata te. Langnü te. Ihsanü hard labor thsaba. Apüm Tsingrangba-nü tsüple. Ihsanü tu nguchi nguchiro. Apüm chakye. Chakulong Tsingrang, lümkehba kaküta chaba Tsingrang lile. Hütsüeko Tsingrangba nengdang nguchinung, hütsüri, müsi müsanung, ya nguchi tsüba lümkehba. Happy mom te beli shu secretary nü, acharnü, recorder tinü, Chame ko lili sukule, ta Tsingrangba yo register la tsü sü. Tu nguchicho, tu nguchiro, khüde tu thsaro, tu sü. Chena tsü apostle, arahkheh de ko, ko ra pe ko. Ko hiri tsüba. Hi atsa-i amütsa tsüba. Hi yuje Tsingrangba nengdang nguchire. Kong Tsingrangba liba Ephesus yanglang si. Jesu ba. Abüdongba khyanglangnü khode ihsa müküp nguchicho. Khode ihsanü rangchocho. Khode ihsanü atsure. Münyirü te mürangchoba atsure yaba. Tsingrangba-nü khenyere. Künyangre. Arahkheh tsüba, yuje tsüba, athu tsüba, anyüh tsüba, akha tsüba, anyühba tsüba, ihsa tsü khode mümüwanung. Anyüla, hiba Smyrna, Smyrna, yanglang tsüba tsü, hila yonung, I know thy work in tribulation and poverty, but thou art rich. Ihnü nü nguchi müdhele. Ko nü chungchako. Ko ih lümcho müdhele. Ta yuje nü anyüh ri. Anüla ko nü anyüh ri. Hiba Smyrna. Ko Jihudarü ba arahkheh tsibarü nü nyüm chocho ihnü müdhele. Arüh mütsing shangrüti lile. Cho. Mütsing shangrüti. Arühnü tsüpcho. Hi akhehba shangrüti tsüpcho. Jihudarü ba arahkheh tsibarü. Nü nyüm chocho ihnü müdhele. Atsure ihsa. Alimih la. Amünyi müsing mühachiba yusha. Tsekenungba liba chungcha nengdang tu tücho ting. Nührü hütsünung nengdang mükyungnü khürü arangyo la rangyonung ko nührü chungcha tsü nyümong there nengdang nyümong there. Akolang scholar tinü ba nyümong there kanglang du hütsü court la hi ko yu chodare bi. Hütsü ko nyümong there nengdang. Asüchi rangcho, ko ihnü nührü khyang akang kuchi chen. Kang khüdu anyüh asang there, mah asüchi tsünü rangchoro, ihnü nguchi müdhele. Ihnü nü tu nguchiro, nü khüde mühachiro, khüde liro, khüde yaro, ihnü tsüple. Tsünü ba lire, ihnü nührü khyang akang kuchi chen, ba akang kuchi, Abüdongba sürünü rangchoro, pastor mah, ordain thsarü mah, ihrü yusuka lamsü mah, apüm sürünü asüchi rangchoro, arüh khyang akang kuchi, yokuchiba lile. Hi khüdu binü akünyang. Abüdongba lümchung thsakang, akang kuchi, sa, belang. Kanglang, tsüpla, ko chungcha, khüta khüta ni shirnung. Hiri apüm la rangchonung Abüdongba ihsa te tsüchire. Pergamos la, or Pergamum, hiba anyüh therani la, I know thy work, and where thou dwell, even where Satan sitteth. Hila verse 13 la, therani la. Pergamum, kichola, the word yangchang. Anyüh lang pi, no, pi pung chang, yusitse ni. Anyüh lang pi, no, anyüh lang. Hiba no atüzü tsü, mümimi tsüpsoba, nyinglang yu tsüpsoba no mi. Hi arahkheh, hi yuje tsüpsoba, hi mümimi lang, hi nyinglang yi lang, hi yutsiryo lang, hi amünyi lang tsüpba, no shi, hi hiba chang. Ihsa akang hi, Christian akang tsü, Satan la sü tsü tu, Jisu la sü tsü ta tsüba mah. Tsüpba. Anyüh pilang, anyüh lang, i pung chang i. Hiba no hi, no hi yang, hi atsüp. Amünyi ko Jisu ta ko, tesa, sako, chungya tsung, atsüp. Mükunu. Hütsü ko ipa ko de, tsüba tsüpro. Ya kaya asi a, tsüpro. Ko Pergamos la, hila itsü mütsing yo, hiba, hila, adiyo pümchi biche. Ko atsoi hiba lithrote. Ihnü nguchi müdhele ko. Ko hi Saitan pümji pümba. Saitan yangthsaba pümji khüdenü liro hütsü ihnü müdhele. Nühnü ite ije chonile, ko mütsing. Kicha, ih lungwangcha, ih tsarü atsiba puktseba chicha, nühnü, kicha nü yuti, müchache, chepe. Antipas, müpsehba pekya, arüh yuti, jingchung yuti. Icha nü yuti, müchache. Müchache. Ihsa akang la. Election tsaka tu kulu. Tunü tsaka tu kulu hütsüba mah. Ta ihsa yuti tsü müchache. Müpehcheba. Cho. Antipas müpsehba chicha la sünü müpehcheba tsüko. Nührü akang la. Balaam. Balaam itsü Juda samata abi. Tsingrangba te chota cheba itsü. Ta abinü khüdu bi, anyi bi, asang bi la tue. Abinü mümüdheba lasih bi la kuthsi mücha bicho. Chenü kuthsi ko Tsingrang. Anyi atsu phalari ba shang. Ihsa, hütsüri ba Barnabas, lithrote. Ta, nü nyüm yukhar ile Balaam, sünü kyopchi müpücho, tsungba Israelrü khyang, tsuso ko, müpa müshi müchiso, amüni shita, sonung Balak te pücho, abi atoba kanglang ki mürü, khürü nührü yola se, ate ko kuthsi, nü yachi müpüchore, hiba Balaam, ko hütsüri ihsa, kuthsi ko Tsingrang, anyi ting müpürü ta, kuthsi müpürü nü ko tisa yuje, anülanü müpücho. Te hiri lithrote, Pergamum, lithrorüte, ihnü nü nguchi müdhele he. Apo yocho. Chenye kuthsi, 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 kuthsi. Chenye Jisu, Jisu ko kuthsi anyi totanü li. Ate ko hiri apo nü ite akang. Yuje la, anüla, alungpir kang. Mütota Tsingrangba yu chanü, sechire. Hydria. Anyi chenye kila. Hila. Tsingrangba tsurü sü nü te ni mühle, kyo ko sü jing asecho ümei, kyo riri ro abi chah ni te ni. Nü nguchi nü müdhe. Ihnü nü müi lunglangchehba, dikehba arangcho ko, akudi te nü nü, ade ala nguchireba müdhele. Ta ihnü ta ihnü nü nyüm dile. Chingpur Jezebel, sü abükyünü Tsingrangba, jükulare ko zero, abükyü te nü nü rangchore. Hiba lithro tsü, Tsingrangba-nü arüh nguchi tsü müdhele, ko arüh tsü Tsingrangba müire, lunglangchehre, ko dikehba la khüdu binü müsicho dikehcho. Ta Jezebel adüzü tsü controlling, nyirü control thsa. Controlling. Arüh pohki pümsohnyüba. Abükyü pohki pümsohnyüba. Tsingrangba pohkiba mah. Ta hiba Jezebel anü. Chenye lithro la jingba li. Iyu mükyakang. Iyu meeting la mükyakang. Hita yore Jezebel anü. Hiba Jezebel anü. Atau cha kile. Ko abükyü atoba idikehrü nü chang nü kusu. Ko kyo chi khyang mo ko. Müpücho tsuyu nung tsü su nü mülare, nü müla. Kyo chi. Durga mah, Kali mah, hütsüba yu mah. Tanja la siting la. Kyo chi müpürü chingde. Anüla nü chang nü hala tu yine. Abüdongba ni sa khyang nyichehsoh. Tsingrangba-nü müdhenü tsure. Hiba Jezebel anü te khütang ihsa te tsechire. Amüngo la Sardis lithro. Khüdu asang, khüdu la nü asang. Hita ihnü kile. Tsingrangba anü tenye ko chingi tenye lipung. Chani site. Nü nguchi nü müdhele. Ani kunü nü akang tanü asücho. Tseko Jisu. Kunü liba tsü. Sorry. Müchehchode. Hütsü resist song. Mükhurü ta tsü resist song ba yo. Hiba Sardis tsü khüdu bile yang chate shirba, sachir khüdu. Ko reveal, ani bi külüpchir. Mütrüchir. Mükhurü resist song. Ihsa kang khüdu bile resist ba bi khen. Resist song ba. Ihnü nü nguchi müdhele. Hütsüeko nüte khüta zocho. Ko nünü tu misecho. Hütsü lümche, lümcheba. Tu tocho, tu yocho, nyicheba, lümchenü, pa tsü bichi, ko nü lasih thsamüla. Hita kang fre kung, akoiba Sardis licho ta, süko, kang licho. Arüh yangthsa chabecho ta anyüh külüpchiche. Wa tsü arüh khyang khüdu binü. Hiba Sardis licho kang chelicho re, süko kang kang chelicho re, arüh akang yutila kang chelicho atsü tsü ma arüh tsü chicho. To kula yoba ting, mütsü yoti nengdang. Sünü arüh khyang Judare ko yoro, ihnü arüh roso ko ihnü nü jingte mükehsü. Nyümong khüdu nü jingte mükehsü ko tsüba, atsüba tsü yochoba. Athoro Philadelphia, hiba ihnü ta kere, kere mama. Ihnü nü nguchi müdhele. Nü kela. Ihnü nü nguchi müdhele. Nü tase, ai ya ihnü nü müdhele. Nü ni ya ta ma kichi, nü ije, ije choli cho. Sünüsü, mükang tichehnung tsü ihnü, nü bete kukang khüdu, khangchuchehcho. Khangchucho lile, ting, mütsü, yoti nengdang, sünü arüh khe, arüh Judare ko yoro, ihnü arüh roso ko nü jingte mükehsü. Hila, Philadelphia one of the best, longlangchehba licho, licho tenela. Tsü müliba licho techo. Yo to ba nü yujecho, lirocho, hütsüeko, sünüsü mükang tichehnung tsü, ihnü nü bete kukang khangchucho lile. Atsü tsü bekhyah tsü lile. Revival la, tuja, tarti ta khangchuchere ta zero ko thali ra lile. Akangcheh nengdang tarti khangchucho lile. Ihnü nü nguchi müdhele. Philadelphia licho te. Khüdu ihnü longlangchehba. Licho tenyi yola, hiba licho te tsüba re kinyecho. Hütsüeko arüh khyang anü, tsüngu, ko akangcho tarti ta khangchuchehcho. Hiba yingkir, yang, hiba thangthur, yang kungso. Tsingrangba-nü, nü khyang, hütsüri, mükang tichehnung tsü, ihnü nü bete kukang tsü khangchuchehba lile. Hiba yang hütsüri, pastor tsü leadership te, kang jereba khüdu tashi, chotaba, amüwanü. Nührü mii tsü libanü, citizen tsü tabanü, mükang, müshi, county, apüm union la, chenye kang jereba khüdu tashi corporation. Ayota, thichota, thimusuta, nü tsüri pastor tsü leadership ko kukhi nüro banita. Nührü tsüri, kuchata, kuchira. Yangkuna, kamprati nü kukausu, atau ta, kusa kama. Tsingrangba-nü, ati tizan sa khyang sa, mükang ticheh, mükang ti nü tsüri. Ihsa bete, tarti khangchucheh. Tsingrangba, ya kamla, chenye, Philadelphia licho roh-i, nünü khangchucho roh-i. Ih akangcho, lamla, zero, zero, nü ni, müwajüngba, ihsa apümnü roh-i, taba te, ichikang, amüwa tsan. Atenyo, Laodicea yangmang isi. Nyisha tsü asang there, mejela there tenye. Amen. Sü lungmangcheh ko yuzi, yuchi yuzi, sü Tsingrangba chicho yola aiba, yura bicha yuzi ni. Nü, nguchi nü müdhe. Nü tsü tsü mah, arüh sü mah. Nü khüdu mahkhang khüdu, thasong nyire. Nü tsü tsü mah, arüh sü mah. Nü mürü sheshe, thachong nyire. Nü ibela nü, mürü pinu, mürü pinu. Christian akang Yuche yuzi tsü Jisu Khrista lile. Abi chah yuzi tsü lile. Nü nguchinü müdhele, atsa sa mah arüh sa. Atsa sa mah akang sa mah arüh. Mülüpe. Mülüpeba. Akheba, boni sa yo kula ka duka digestive system. Ko thoshe, nümu, mama chingkela, tu digestive lirü, apüm shela duba tsü müdhepenung. Ta mütsataba tsü, atsaba mülüpenung. Vomiting out. Penung. Mütsataba tsü penung. Hütsü tsü Christian akang khüdula. Abüdongba Jisu-nü yoe. Tsü atsa. Christian atsa. Ata yu revival tsü akang mülilo. Ata yu tangi dang chini tsü akang, tangi dang tsü. Ata Bible chikwa tsü chini Bible kina tsü pa. Ta chini atsa atsa. Christian akang tsü atsa. Ate ko la yu isa ya ma yu se tsü. Ihsa akang la. Abüdongba-nü ihsa apüm ta pray chini. Singre atseko. Ihsa, abinü ihsa müchi. Tsü bule, ta atsa. Christian la ko, mülüsheshe. Christian. Atsa sa mah, akang sa mah. Middle. Alung shula, hiba Christian mükang. Ta tsü wani sa, apüm müchi müdhele he. Atseko misha cho, mükeba nye. Arüh there anyila. Ting tore. Nyitsarü müipi palu nguchi aichi cheno ine chie lironu. I Alpha ko Omega. Adikeh ko achangka. Ihsa akang tsü kang thanyang ik a kukang anyi zenang ya kang. Abi adikeh achangka. Ihsa tati bekya kikya. Sa, tamkang hütsü, tserang mani tsare. Hütsü ko ihsa, nguchi abinü tsüple. Dikeh ko dikeh la tsang sule, public. Atau tseta la tsati, lang la la, lang la ti, apüm. Nyitsarü müipi palu nguchi aichi, Abüdongba chi. Hütsüko Abüdongba. Ihsa tseba, mah mah abinü müdhere tsü. Yuche chonü kangminung, yuche chonü tsure Laodicea, Isho te yochore. Hey! Atsa Christian kang, ihsa te tsechichore. Abüdongba-nü hiba yong, sa apüm nengdang. Nguchi adikyah müla tsü abinü tsüpnü lile. Hütsüko yutsirü, yuche shuta, la mata anla yuche. Abüdongba kangmang iwürü thsanü, ko abinü ihsa nguchi. Apüm audit thsanü. Apüm audit thsanü, bekya beba, kuthsi, akang, chiyede audit thsanü, ade ko ihsa ya audit la, deficient, müshiba, thsanü ya, tsüba de lo shiko, Israel tsü kang, moto ma ko tsüba yuri. Hiba nyümong arangcheh nü tsüba kya ni se chonü tui. Arüh apüm te, ya, tsüba, bekya, adia changda ayucheh tsüba nü macha. Amen. Ihsa nü program number kari down the road. Kachi chonü Reverend Y U P, Executive Secretary, adia bikha. Yutsirüti khütoi hiba akohko yonglang shibülung nü liro. Nührü apümnü nührü la sangla akhi dangnü pümpu. Nührü sanya, atsa se ko anya, ko kinya, nührü bede yucham kara kinung, idaba Tsingrangba-nü mülachoba, rangzüng nguchiti tu liro liro yamki chanung, tseko nührü la sangla akhi dangnü pümsangya. Pastor Babu nje kinye kete shimsong. Khache choba nguchi. Adang Baptist nü nana tsaro choroi. Baptist lithronü khache chonung ordain. Satacho kikya nguchiba ashibülung chongre ko yusi atsa sobuba nguchininang nyitsarü khüdu tsü khache cho yobare. Hiba nguchi tsü lithro khüdula pastor mahkhang ashimükong khüdula mungkong dikehra Bible School mahkhang Theological College la achichoba ko dikehrü khüdu khyang achangchi anguchinung khürü nyümkehjüre. Arüh tonü Tsingrangba dikehnung ko rasongba nguchi anyüh nguchinung, bapiba ko Abüdongba tsati sü jüre. Lithronü, Thangthar lithronü, yuzi jücho, Church Advisory Board ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimükonü amülaba jü. Chünye Thangthar Baptist Lithro la dikehrü tsase ko apu kuchi Abüdongba dikehba la arüh to dikehnung khakujüjü. Ihsanü hiba ashibülung chechonü khachehchoba nguchi nguchire. Hita dikehre. Dikehrü tsase Tsingrangba ko amülung bedinü ihnü yu hiri tsingdhingre. Lasih asoba lanü lani. Tsingrangba khüdu, au, atsudhre ko angam amüsa chah nünü yutsirü mah. Ko Jisu Khrista tsü nü khümchobung ko Abüdongba-i pü nünü asi kangchinü nyingchorü mah. Tsingrangba müyurüti tsuyonung ko angam amüsa lanü bala dikehnung nengdang Tsingrangba-nü nü tsichoe pü nünü yutsirü mah. Amüsa Bible lanü Tsingrangba yu tsuyonung ko toyonung mübüba la ko rangzüngba nguchila Tsingrangba müyurüti nünung Khrista santi nyanung ko Tsingrangba nguchila lolangchi dikehnung nünü nyingchorü mah. Dangkhidangnangba, amüsa Bible khiba ko yangchiba ko nü khai nengdang tsicho hütsüla te khinü ko lolangchi linung nünü nyingchorü mah. Abüdongba tsü ih throrü lile, hütsüta linung ihnü nyingchore. Anü amüsa arüh kuze, nünü lithroti ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimübung dikehba müsi jütronung nyingchorü mah. O ihnü tronung nyingchore. Tsingrangba-nü ihsa Abüdongba Jisu sanyarü adiuba ko sü kangmübü tsü sücho ko müchangkaba anyingchota külüpcho. Abi asalanü kali rosohcho. Atachi Tsingrang-nü apu lümcho nguchinung tsü tsata apüm nührü khyang chang ko Jisu Khrista ahechi tsü lede achangka müli tsü. Ade lithro zirüti ko hiba ashibülung kula pümnü liba amülung te tsingdhingire. Baptist-nü nünü tsarocho aichi ihnü amülung lümcho khenung tsatare. Nührü te hi statement hi khidi. Yuzirütinü nührünü pastor atsa seko nyachela nyatsa khachehchonung te khingiba yuzi jüchori. Hütsüla kingkingchi nührünü akhidanü jülung kang yuzirüti apüm khütabi yanung iche. United Sangtam Baptist Lithroti ashimübung nengla. Hila shibülung lirütinü dikehrü atsa se tsü Khrista lithro dikehrü ade ki khütoi to khyüchonü. Abüdongba nengla suro apüm la abu khyang atsalanü bekhyah apüm la jingring jünung ko lüpchong la thazenung nyingchorü tsü kang hiba nührü yacho ko amüdhe thsanungba tsü mütozah nührü te kihchire. Ade hiba bekhyah nührü hita lasih la akhidanang hita yade. Ade anyüh chelanya khachehchonungba bekhyah inung anyüh khyang dangkhidangnang jü. Nü jeko nyang sa sa re. Ihsa apüm nührü hita yanung ko Church Advisor Coordination Council ro yade ihnü bekhyah khütoi nge hita khire. Adang lithro chahnü dikeh nyitsarü, khürü Jisu Khrista ko lithro la yuzi thsaba ko yangthsa thsaba nengdang tsicho. Ko chünye jünirü atsa se hi nengdang yuje tsicho ko hiba pamüling hinung te kih ngucho. Riwürüti, monoti, amüpsehrüti ko lede lolangba nyitsarünü nü Adu khyang ko anyüh chela ye khyang, Tsingrangba amüwa chinjang, ihsanü, akhidanü, jana ade, Ordination Council for Church Advisory Board nü akhidanü kheja. Anyüh chela nyü, Tsingrangba khyang ade, arüto, khaku che chere. Kongla müzüdu tiza, Tsingrangba khyang itsuba chela nyü thsanung. Tsingrangba ninü arüto liba chela nyü thsanung, atsüko anyüh chela nyü ninü, Tsingrangba chahnü adoba chinung. Thangthar lithro la, lithro zirü ko yuzirüti ko müyurü khütoi liro nührü akhidanü thraze, nührünü zeyenung, thrazenung eko yuzi jeshonung. Hiba lithro ninü mii Tsingrangba rü amüwanung chincho akhidanü jünung. Ihrü ila Ordination Council anyicha khi nyümke Church Advisor Board akhi timüsunü ihrünü akhidanü de. Yuzirüti apüm lasih king la akhidanü nü anü mübüyanung kihche. Akhidanü re. Hallelujah. Abüdongba, nü ninglang khache chonungba, bekhyah tsü yuchaba, hiba tangdu yangthsa thsaba, khodesü, anübishila dikehrüti, apüm, pemüja khüdu tsü, adi tsü, anüla ko shitsala, khaku chichanung nengdang, ihrünü, künyangse yuzi chire ko yochola, ashi kukungnü, ati babi khyala, hiba, anyi thira yeni khyala maocho, masachi, khachecho, dangkhidangnang khyale uwa, lelam chukru tsang. Amen. Jengki hi limih la, nünungba, Tsingrangba müli yanungba jengki, bebürü jengki khüdu lile, akhuti khambala amüshu, ta hi arüto jengki bebürü jengki lile. Hiba jengki hi khyüpo, Tsingrangba-nü mülajüba amüsa rangzüng nguchi nguchinung, baptijüba, Abüdongba sati, satiba, ku müzüba, hiri apüm rangzüng nguchi tsü hi bebürü jengki ko hi khamba nguchinung. Hiba jengki khamba hi tsü arüto nila, müsala ba tsire kungla müzüdu, kungla züdu dashi hi hiba Tsingrangba dikehnü. Ta lang khüdu la to liba lile. Atazanü, dikehrü tsü se. Shutsa ko anbala tsimi khalang hiba jengki hi kolinung, toli khinung. Tsingrang yurü la, Bible doctrine la tsimi khalang hiba jengki hi khelinung. Hütsü mütsa khalang, abi akang wa nye thela nye Tsingrangba jingte, nührünü yuzi jücho roh-i tsü, yuzi jücho roh-i tsü, anye thela nye khyang, ko apu khyang shimjüre, thela nye nü, nitpünü ala thrazenung, ko hiba jengki hi tsü, arüto jengki tsünü, yuzirüti nührü pümnungba kihche. Jünirü tu Tsingrangba dikehrü atsa se. Pastor atsa se ta hiba bekhyah di. Ihsa thangthor yuzirütinü yuzi jüchoroh-i. Tsadang lithronü yuzi jüchoroh-i. Youth Plus Church Advisor Board nü lüpcho kivi kirobo Ordination Council zinü. Ade hiba bekhyah dinü ba nührü pastor atsa se tsü Reverend atsa se pü tsinung. Atsa se tu mah ta abi khyang title jüre Reverend atsa se. Ani bekhyah jüre, jingki müjinge anya sa ko amba khüdu yuzi khüdu thsaba ani donü jünirü atsa se chazenung. Hütsüeko ihsa yuzirütinü nührünü künyangnü la mah ihsa kidang jüchonung ba nührü. Yochore chenge ko hiba bekhyah dinü Reverend atsa se pü tsinungba müyurüti. Au, atsurü ko anbang müsa Tsingrang nengla se yojüre. Ordination certificate. Khachi throba achibi. Ida cha lile. Dikehrü P. Atsa se. Akang, anga kongkuki achomüki. Abüdongba yanglih nengdang riki yubünung te kingleba. Thangthar Baptist lithronü yuzi jüchonü. Youth Plus Church Advisor Board kunü akang yudsi ko nguchicho. Apüm tsatsa tingba. Te king nguchonü. Executive Committee nü approve thsaba. Youth Plus Executive Committee nü approve thsaba. Abi akang ayung ko arüh kuki abamnü Abüdongba tu dikehnung hakuchü jücho amüti thsa. Hiba ordination yucheng, Abüdongba kang 2023. Cho, machi, mahkhang April, nyümong 23. Ordination, Sangtam lila, abinü 25-uba. 25-uba tsü Thangthar Baptist lithro la jüre. Khürünü, ikhalang ronyekhang. Achangchang tsü raseng, ko palu khala tipa i iro, Mati 16 arüh 24. Reverend Imtiba, Executive Secretary, Youth Plus, Reverend Tindong, Chairman, Church Advisor Board, Youth Plus ko Ordination Council. Ade hiba achibi tsü abi khyang jüre. Tsingrangba yu Bible, Thangthar lithro la kang yere michah lolangchi, hiba Bible chah chikiko, kha khüjüjünü ihsa lithro yangdong müyurü apüm ikiba müdhetsa. Hiba Bible hi lithro kangkinü ko yuzirütinü. Hichah thali chakili tungtung chilinü, müsizi chilinü, Tsingrangba dikehnungba anyüthelain khyang. Jüre hiba Bible chah chakiba, adesü mah Tsingrangba dikehba, hiba Bible hi ani pekila. Ade ihsa asi khachi throba nü, Tsingrangba nü mülajüba amüsa razü nguchi. Monoti yola. Achangkaba tsüdi tsuba, ade dikehnung, hütsüeko. Ihnü hiba nguchi, tabo tsinung shulang, amülung nengla, dangkhidangnangre. Ninglang liba wa Tsingrang. Dangkhidangnangnü yingchokyo. Hiba nguchi. Nühnü ihrü khyang yangki choko. O Tsingrangba. Nü ihrü nengdang khala chah sünung bekhyah münyela. Michaba chungsala. Monoti te. Hiba hümdhsenü nü füsanyungcho atüzütsa. Sikinü nü tsidi shüchichoba amüdhetsa. Ih limih müchangde nguchinungba ihrü khyang yangki jüchonü. Ade ite chodare khüdu liro. Hiba siki ko hümdhse. Jisu nengla müsaje, hiba nguchi dikeh tsinung shulang. Au Tsingrang ya, Jisu nengla, dangkhidangnangre, nühnü lümcho tsa. Amen. Ihnü Tsingrangba yu khüdu, ita kire, akuniba pure, 19 akhi thüre khüdu. Yong mükyüba sanglanü mükyüba thüro hita kire. Tunüo nührü te tu tocho hütsü ihnü Abüdongba chahnü chachocho Abüdongba Jisu-nü abi kihchaba Roma hangtse khüdu khyücho Tsingrangba khyang anengse jücho ko hütsü chenüba yocho hiba hi nührü shulü ifü lile. Ih lümchehnung tsü hi bicheh. Hütsü kyo süti tsuba abinü shingsa khyüba yocho hiba shing ih shüla asi azengtacho lile. Khode dirü nührünü hi yungnü ih lümchehnung tsü bicheh. O Abüdongba Jisu-nü mülajoni. Hütsüeko ade hangtse shalaronung, siki shalanung, nühnü dangkhidangnangnü khyüchonung, hangtse shalarode, ihsa apüm nühnü khüi mülunü, hütsü biyanung, ko shalataba, khode ihnü tsunungnü, ihsa müchang tsunung. Siki shalarode la, shing khüi nühnü müiro hütsü tocheh akudungba, thali hala yujaba khangde, nü lasih la dangkhidangnang. Hütsüeko hütsü apüm lümchehnungba, nührü te müdhesoh. Abüdongba Jisu-nü achangkaba roma hangtse khüdu khyücho. Ko hiba hangtse tsü abi fü thsayongchoba amüdhe thsanü. Abinü hiba hangtse tsü chenüba müyurüti khyang shalanü topcho. Hütsüeko ade hiba hangtse shalanung nengdang dangkhidangnang. Amüwajübong Tsingrang, nü khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. Nü ihrü nengdang Kalvari chah khüdunung nü fü thsanyang, nü chümüke, nü chümüchokehcho, chongchacho, ihrünü ade lümcheh. Hütsü nengla, hai hangtse, changda tunung liro, nü Khrista-nü, hiba hangtse müwajücho, nü khyang anengse amüla jüre, nünü müsachehjang, ko hi tsurü apümnü müwajüng ta anengse jüre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Jisu-nü hangtse khüdu khyüba müwajünü, nührünü khütoi hitsünü, nührü nengdang ifü thsayongcho amümainü, hitsung ko yonü lile, ihsa müchangnü tsure. Abüdongba Jisu-nü hangtse tsuba shing khyücho, ko abinü yocho, hiba hi, atang nengdang, ih tsidisha khütochoba, amümainung lile, shüchehcho. Jisu konü, nü Khrista nyümong yuzi thsanü, hiba siki, nünü müwajücho, nü nengla changdanung, anengsecho, Jisu nengla dangkhidangnangre, Uwa nü lümchore thsa. Amen. Abüdongba Jisu-nü yochore, do binü yunü. Nührü nengdang, sidi shüchehcho münü yochore. Hiba wa, nührü nengdang, Kalvari, sidi shüchehcho. Hiba siki, nyitsarü khütoi nü kehchoko. Shutsa amüla pümla, akyangba, atachiba müla mükinjang. Jisu nengla anengsecho, akomo thümsoko, nü nengse, hau Tsingrangba te dangkhidangnangre, nünü lümcho thsa. Amen. Ihsa program la, se choro. Achangka dangkhidangnang, müwacho dangkhidangnangnung Reverend T. Kinga, ade abikhyang bekhyah chore. Abüdongba cha. Bekhyah.